Sa sisin pat ngawan ban ay kublay pilang baro kibriu kajung ublay kibayay sa skor bat yay sa skor kaktin kajung ublay bat kakitab sam hispa akat kendai kedekot ke sispa laipo kaya tu ingi ba ka ba pli kaktin jomi ka ai kajing sai man ba pli kaktin kajung ublay kan ai ngi kajing sai bat ngangai skam hakani ka khlip mat kan ai ngi kajing sai nang bangila banya kajing sai jong kaktin ke jong ublay sa sisin pat ngai kublay pi paro akaketeng jong jisu ka khubor ka ba ublay ubu akadonu janga kalong hatula bante ban khum ya usaitan ayu ka bible kadon ban ong ngidias ngo babun ki juong ngite ngi khum ya me saitan nga khum ya me saitan ngite ikibor jong ka jingdum ngate ikibor ka jingdum kum kibriu tunginum persangkum ta haringin pej ayu ka bible kadon ban hikayangi don art likidaw bangim dei ban persang bante ne khum ya usaitan kabaningkong ka bible kamsha ban ong kumta te lani khum ya usaitan tihendrai haka hikai ya kita kisau teli ki kibangin ye pe hakene ka khleman kabaningkong ngila banyale persya yu kata kalong kabaningkong ujakap kalong basau ke khot ka banyo uhikai de ka boang tu yale persya yu saitan te on phet yap no napi ngimdei ban aili yu handrai banyale persya ka King James version ka yutu ingi resist the devil and he will flee from you ngi hampan yele persya ngi pej u Jesus Christ u ayangi ka nuksa ka ba janai tam haga gospel jung Matthias kalenong ka basaw kumno ba u yele persya ya u saitan bat upanan kam ya kikentien latho kabaar latho bat kabalay nabalatho bat ngisyam mak tu khot ka bakhat wei da ka jingle persya ka jung ula job yu saitan bat ki angel kilawan ya ka ban syakriyo kabaar katkum umatia sipau ka khot ka baningkong ngila tang ban sube yu ngisyam u Jesus Christ ula ai ka bor ya ki khat arngut hakito ki mensim bom khoi kat ban beno ayaki ka Bible kong beno iki hagat khot ka bopra u Jisu ang to beno iki ksut pilap diang ai hen ya ai nangta su kumtangila ya ka ban be ya usitan bat ya kimensim bom khoi tongin yo ya kini ke jikai bangin be yu ngin be ki bor ke jingdom ki bor du usitan kabalay ngimdei ban ai jaka ya usaitan ngimdei ban ai jaka ki bor ka jingdum upolu hikai ya ka city skinong Ephesus saw ko lenong ke khot ka ba arpunyo uhikai wong lumni wat ai jaka ya usaitan wat ai jaka yu ka jingkeli kalong hatu kani kamdei ka hukum bon belin ki breu ngani tu ipi kisha syukur baki ai jaka ya usaitan leng baki khmat leng baki jingmut jing berkat jungki kibet ya ki bom khoi hakim mobile jungki ki penpot plak iki jingmut jing berkat jongki da ki bom khoi kiale persya ayu mensim khoi bon ba ki internet shibun ki bom khoi ki ai jaka haki jingmut jing berkat ki ai jaka ya ki badum ki ba artetien ki ba perkhat ya ka menor ban perkhat ya ki baladap ublay ong wat ju perkhat ya ki baladap ni ai jaka haki jumut jung iya usaitan ni ai jaka haki jumut jung ban bisar ya ki beriu ban bisar ya ki weipat tonginum ai jaka ya usaitan haka jing em jengi ko ki ba e ki jong ublay kabasaw ngin yale persya ki bas kem ha ka jinge
Nginyale persya kibas kam hak jenget ayu Petrus uhikai. Hak siti benengkong ju kelenong kebesan. Bangidai banle adkar. Bania syarai uang unong yale jongi usyaitan. Unong yale jongi usyaitan. Kum using bekerhu uyat keleng ban nguit teli ya uta tu pin yale persya. Ya uta tu pin yale persya kibas kem ha ka jingat kum kikon ubahalor tam e. Let us fight the good fight of faith. Kum bong Paul su Timothy ngin ya yakun ya ka jingat ka bangidon. Hallelujah. Kum kisipayu Jesus Christ. Hadu bakut jong ka jing im jongi. Handrai lanu ruem. Dalai ru what she what bante lani ban strong lani ban kum yu lada pite yu umla ban herkrat ne ban heriap napi phimla ban ra kabar phimla ban kit ngimla ban rong yu bak lani soy kita kalong kabagi ngimla kabar kadau jong kani kalong ban pendap ye ka jung thu ka jung ublei bau syaitan uri ban yo lai luit lani ban pelai luit menta dan khum yu hamar kata kapor jong ka si hajar snem lani kata ka millennium akalenong ka ba arpho jong ka kitab jing penpau laong bau angel ubadan utau syabi kata ka liulong ba klem trai bat ukenjeri bakrau hakakti ke jong u bat ulakam yau tau yak jakor ubeseng betemen ubalau ksoi bat u syaitan bat ulakum ya u si hajar senam bat ula bret syakata kaliulong ka baklem trai bat ula set yaka bat ula shon syap yaka ba anam yo syukur yakijai benreu tak dalam pendap yang kata si hajar senam bat an sepelaj ong ke kitab yang benpau ya u tang sipor kata hadin ke si hajar senam nganget ngin ya menjur ya kani ke jing hikai ke basyai ke darna ke ketin ke jong oblei hau Matius kat nriu ke khat ke bakat kendai u Jesu Kristus ong yu Petrus ngan ai hami ya ki syabi ka hima ki breng tie ke ai ba men te haka kendo ante yaka habneng ru bat yaka ai ka bamen pelaj ka kendo an pelaj yaka habneng ru kumnung isyampang ya gani tungin syampang ya gani ka jingkran kabayadai kat kum ka subject ni ka konteks ka ai ba Jesus Christ o ayu Petrus mdai u kunjiri handrai ki shabi kahima ki breng kabatau ya ki arteli ki ai ki bangi dongine sya skor ka baningkong u Petrus udai u baningkong ban pli ke hima si ki jiu haka Pentecost kam ki apostol ar ka endong haka lenong ka bapra layalap ya ga gospel la Samaria ki apostol na Jerusalem ki yosngo baga Samaria kala pediang ya ka ketien ublei mar nipule yang ni kipa yu Petrus batu Yohanes bakin bo lakiti bakin pediang yu mensi bokoi to mentang ini pusan ini kemi benia hakene ke bentah tungin syampang kani kalong ka jing penia per kabayang persya ni ka jing yalong mar khongpong bakin nongto bakin Farisi kibakhang ya kahima kibayala di kim tre bandrung bat kim sya ya kiwei bandrung sya kahima dei namu takadaw haga gospel u Matius arpulai kelenong ke dekat ke bakat saw u Jisu ong kordit ya pikin nong to bat ki Farisi kiba arsap naba pikang ya kahima kibneng hakmat kibriu naba pi pim lek hapo lemni pim sya ya kiwei ban lek kabar nipai ke keren sepang kabor ni ke ikhtiar jong ka balang haka jingi dai bat ke jing hikai lani ke jingko ngu hukum lani ke disiplin puli haying
Matius kat pra kelenong. Hang ni u Jisu Kris ukren haka jingedai ka balang ka jingte bat ka jing pelat. Kini ki kentien ka bate bat ka pelat. Kini ki kentien balajer. Naka benta lani ka bayadai bat ka an ni ka jing besar haka tu kapor. Kabakikat ke judicial terms. Kabamut ban penrem kat bakum kaan ni ban pelat penkesan ni kata ka jing pelat na ka jing syak mudui. Hakiwai pat ki kentien kamut ka ei baka met u Jisu Kris ka menjur an penkesan ni ansoi habneng. How Matius kat ar ka lenong ni pule ya u Jisu Kris pat u Belzebul. Urang ba jong kiksoy. Hakaba u Jisu ukran ban kum syua ya utau baklan. Bakumta an sekurup ya kaying jong u. Kum syua yu baklan. Tungin kan mau. Kani kalong kajing ya dah. Kani kadai kajing ya dah. Ya kajing mudui. Ya kajing kem daw. Jong ki Parisi. Nama u Jisu Kris utip. Bauksud ulang u baklan. Hak itu kan dekat ke baar bukan dai. Bat lada pipule hau Lukas katway ke lenong. U Jisu daladihi ulang ubakam klan. U Jisu ang haba ubaklan ubalaking atyar bha. U apira ya kaying ba jeng u. Baro kidon hakajing skam. Hendrai ubakam klan yu u. Un wan ban yale yu u. Un job bat un simno ya ka jingking atyar jeng u baro. Dahil naman kata-kadaw, upolo ang sikinong room, baka gospel kalang kabor ublay, ban pelay luit ni penem yo brio, nakijing te meraw jong ubaman, nakijing te meraw jong usaitan. Umtang isngautu, bangimday, dalaylay, ban persyang beksnong, lani ban penjakno, lani man penrengkang par yung syaitan. Lani hakajing bitar, hakajing long brio. Ngimla ban ong ya unu mensim bom ku, mensim bom ku bakiwan mi khilit no. Let sekali long baklam try. Go to hell. Ngimla ban ong kumta. Katkum ka Bible. Kabalay ngisyam usaitan ulong ubalam ler. Ubatok syukur. Ula ban lamle de hajar sin. U Jisu Kris sa ka gospel u Yohanes pra ka lenong gad khot ka basaw pusa wong ba udi ukpa jong kijing lamler. Tongin long kiba fikir. Kiba atkar. Kum ganuksa hau Marcos san ka lenong sipaw haduk halai. Pensyam u Jisu Kris u klempa ia gitu ki mensim bom kuit syaka liulong ba klem try u klempa tang sisin u ya tu chai lani u penti kana syanu bakidai banlai ni puli u pa ki syakis niang laong baro kumba ar hajar teligis niang kilayap jelop ha kaduriau namar kini kisut kilawan bandrong hapo jongki. Bat ngiken mau ke kitab jeng penpau arpo ke lenong. Badai tang hadin ke si hajar senam. Ken mau ba hadin ke si hajar senam. Bayo setan an berat. Syaka liulong ke baklam terai. Ngimla bandong. Haka jeng bitar. Natangi me setan. Natangi ni mensim boman. Yakani ngimla banle. Yakani inlehi dau Jisu Kris. Haka jingwan jeng u ke ba arsil. Upol wa dep to lupa ar Tesaloni alenong ke dekot ke bapra. Puli hang ni upol wong ba u Jisu Kris. Un penyap yu u. Daka jing persat ke sentur jeng u. Un wan ban persat. Ban penyap yu u. Ngimla ban keren beng. Ngimla ban tim. Lanit telah yau syaitan. Ni puli ar Petrus ke lenong ke ar ke dekot ke bakat wei. Wat ki angel, kimtre ban bisar, ban kento ni keren beng. Haka kitab juda, prahadu si Paula pin puli pin siam,
wat uni umikal. U angel rang ba tre ban bisyar nikran ben yau syaitan. Usyong to utrai undas nang yame. Kumta ko kibai ki jomoblay. Gini gijing sisya baro ki kedo. Bangim day ban kum. Kabaan ngim day ban te. Ngim day ban song yu syaitan. Lani ban penrengkang par. Lani ban tang. Ni ban keren ben. Lani tim telayu. Wow. Ngim la ban le kumta. Ngan percaya pi kabakhat du'e ka ai kabangila in practical ka ai kabangila ban le kalong kum ka jing hikai pen melen ngin pen melen ka baning kong ban yele percaya ngipet u jakob ong yele percaya syaitan ngai yele percaya me kan ria nanga kan ria aga ketang jong jisu pada Nazareth nabala tho kum jisu saw lenong mene Ningkong Petrus ar besau da kijingjam snam jung ujisu la penkia nga nabala tho kenria da kijingjam snam ujisu la penkia nga Matius prakat nyo layatu ingi hangne ngin be yu syaitan ulakit ikijing krau kijing pang jung ni baro kenria kat kumu Matius prakat nyo kenria namar ujisu ulakit ikijing krau jung baro kijing sitom jung baro ulakit kijing tim ko hukum ulakit Kenria akan keteng dengan Jisu. Piale persyak kumta. Piale persyak. Isia san pulai ke dekat kebesan. Piale persyak syaitan dekat dengan senamu Jisu. By his stripes I'm healed. Lapan tiak yang Himself took all my infirmities and bore all my sicknesses. Piale persyak. Ngan yele persya yame syaitan ngan yele persya nganom ailat yame haki jengmut ke berkat ngan yele persya yame syaitan ujakab wong resist the devil and he will flee from you yele persya unpet yap syaitan kajing bat kibriu kolong bakimtre ban yele persya ki ailat iki jengmut ke berkat ki bedum Kiba artetin, kiba syak pensoi, kiba lihat bat yai lihat siya kijing pensoi. Bat ki yai siyai pan maap na ujisu. Pan maap menta sibit la pek biang. Pan maap menta sibit kim la. Ni insult pan ban yo blay. Haba pan maap temut la maap. Wat le syu. Ngim ya le persya. Ngimi yang persya. Ujisu yang persya. Nabalato. Ula job yu syaitan. Hatongi ngi job ne yu syaitan. Ni la syai ngi ailat biang. La syai ngi le persya. Piki men setiap kai ke bangini man le. Sam arpenyo ke dekat ke beningkong. Utrai ulong ke bor yang Utrai ulong ke bor. Kajing keman jung utrai ke ulong ke bor yang Ong ni hemaya prasipo. Filipi saw. Kajing keman jung utrai long ke bor yang Filipi saw kat lai ngalaban le iki barok lo mu Kris uba pensai bor yang kimen sim kajing telot kin ria kimen sim kiba pensusi yang kin ria ke keteng yang jitu namar kani kesni sam sisba kat kendai ke kot ke bar besau kani kesni ke utrai upen long kani kesni syaitan nganum tre ban sungsi Paul ba usilas Aba kita haying bendi, ki klam solusi, hendak ki ailat, ki jing kemen juga jing penem, ki mani ki yaro you try. Ko ki bai ki jong blai. Ngihap ban yele persya, kabar ngihap ban be ki soy. Ngihap ban be ki soy kum nong in be ki soy. Ki men sim baman, ki ba pensitom yang Kiba pensoi yang ngabe aka keteng jong ujisu, ngabe aka keteng ujisu. Syaitan kat kumulukas sipau kat nyo, ujisu la ai ka bor bangan yu roj. Alo ki bor jong me baro ki bor jong unong sun, amdan kanu ka ban pet sniu yang amdan kanu ka ban pet sniu ngayu roj aka keteng ujisu. Ngabe
kiksoy, ngabe ikimensim baman, ngabe yung Satan, ngabe ikimensim, ngabe ikimensim, ngabe ikimensim, ngayale persya, ngabe ikimensim, kabalay, ngam ay jaka yami Satan, ngam ay jaka. Upol, ka Bible ko ang limni wat ay jaka yung Satan. Wat ay jaka yung Satan kandiat ru. Ephesus saw arpunyo. Limni wat ay jaka yung Satan. Ko gibaid ka jung ublay wat yung ay jaka haka yin jung pi. Haka family jung pi. Haka tinga day shilok jung pi. Haka tinga day shikon jung pi. Wat ay jaka yung Satan. Wat ay jaka. Wat ay jaka. Wat para bangeng. Wat ay jaka yung Satan. Namarunong siyon dungi uday yung Satan. Ya ungi yakon, bat nginya yakon, hado ka jengwan, jong u Jesus Christ. Kani kalau ka jeng sisya ka bakraw, bat ka bakhado nginya le persya akibat scam maka jengej. Nginya le persya akibat scam maka jengej. Ningkong pitrasan nanong nganyay pen scam haka jengej. Kaktien ublay nabalato fat. I will fight the good fight of faith. Kung usipay babha jong u Jesus Christ. Kraw to badon hapo jenga banyame Satan. 1 John 4:4. Kandon lupa na silo pa hapo jengi 1 John 4:4. Greater is he that is inside of me than you devil that are in the world. Banyame Satan badon ka percay kraw Jesus. Kraw min simo ko badon hapo jenga banyame Satan. Kini kisaw teli kibangi hapan hikay penbelin. Banbe kat kum ka Bible. Amday bangin keren kelumar. Ko kibai ki jongoblay. Ko mengili wat ki angel kimnuot. Wat umikal angel rang baru. Usuong do utrai undas neng yame. Ublayun kurku unyarap yangi lengbakan di kejing hikai. Ublayun ng ay kejing start kejing syampang. Kumno bangin yakun yung Satan. Hado ka bakut jong kejing imjing. Jisu la job. Di apostol kila job. Kapag hado, mga habat mapiki bangay. Ngin job you. Haki hakakubor, siki hinyaw tali ki balang. Kaya tuing yu yon isuong. Kinong job, kinyo ki hima ka jungublay. Yonis ulay ilupay kinukot. Kibayle persya yung Satan. Tiyay kita, uang kitab jing penpap hatar katkot kabag hadway. And they overcame him. Kiladap job you by the blood of the Lamb and by the word of the testimony, and they love not their lives unto the death. Kijab da ki artali ki ay dagas nam jung kon lang berat, bat kaktin baki kren kamut kaktin jung ublay. Kabaw Jesus Christ lapan ilupa ka gospel Matius saw klanong nabalato pat nabalato. Kini kinuko kyo nabalato kila job you Satan hakajing im ka jumki. Day na makata unong to sige Hebrew saw katsaw Satan ngan batskem ya kaktin ka jingpla kaktin ka bangakren. Dong to sige Hebrew ang dongin batskem yala kaktin ka jingpla. Hold fast your confession. Ngan batskem ya kaktin jong ka jingpla hakajing im jonga. Namatay tangkan ni katma kabangi haban yukun bat usitan hakajing im jongi. Ublain kurku un panlayani. Hakakadeng ujisu. Tongin na dawai. Ko try yarap yangi. Nilayos ngowi kaktin ka jongi. Kapahikay yangi kumno. Bangi niya chakmat. Banyo kajing start nami. Kumno bangin be yung Satan. Kat kum kaktin jongi ko kanrat. Yarap yang ilang baro kibiyas no. Kiniki kentin baro. Kinsyong kerhay. Hakadonut jami. Nginyay kan mau. Ayang yu mensim jong kajingpan kan mau. Bangin kan mau ke ay ke bamalay hikay. Bat nginyay pusan. Nginyay perhat. Bat ngin penterikam kan rahat. Namarmikwa ingi. Bangin yat kat kum kaan ke jong mi. Nginum yat palat kutray na kaan ke jong mi. Kenang ban petsengu bahaya mi ko kenrat. Bat ngin job namar ngistik syakaan ke jong mi. Haka keteng ke jong jisu idwai. Amen. Ublen kurku ipi.